En busca de mi banda musical. En la región Sierra se encontraban dos amigas, la quena Rebeca y Flor la Zampoña. Ellas estaban juntas interpretando canciones muy agradables. Ellas siempre soñaban con tener una banda musical, así que decidieron ir en busca de más integrantes. Al pasar por los grandes montes de la selva, encontraron descansando a las gemelas Rosa y Rita, las maracas. Rebeca la quena y Flor la zampoña invitaron a las gemelas a formar parte de su grupo. Ellas, muy alegres y emocionadas, aceptaron y dijeron que también sería bueno invitar a su amigo Rubén, el palo de lluvia, ya que él siempre quiso formar parte de una banda musical y se pondría muy feliz. Cuando llegaron a casa de Rubén el palo, ¡oh, sorpresa! Estaba su familia que habían venido de la costa, Diana la guitarra y su hijo Lalo el cajón. Rubén al verlos se puso muy contento, así que invitó a que se unan al grupo musical para que todos juntos puedan crear hermosas canciones con los diferentes sonidos de cada uno de ellos. Todos los instrumentos estaban muy contentos porque juntos empezarían una larga y divertida aventura de ir por todo el Perú jugando con sus peculiares y llamativos sonidos, poniendo a todos a bailar. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado.